Horas ma di hita. Sai Tuhan i mangalehon damena di hita saluhut. Tuhan i mandongani hamu, nang hamu pe didongani Tuhan i. Tatangihon ma barita na uli ni Jesus Kristus, na pinatomutomu ni na badia Mateus. Hamuliaon ma di Ho ale Tuhan. Dung i borhat ma Jesus sian i, jadi sahat ma tu tao Galilea. Jala nangkok ma Ibana tu dolok, laos hundul disi. Dung i ro ma mansai torop halak, dipaboan do angka na sarion, na mapitung, na ngungu, na gurdung dohot lan dope na asing. Dipampeakhon do angka i tu jolona, gabe saut ma nasida dipamalum. Pola longang do natorop i, ala diida mangkuling na ngungu, malum na gurdung, mardalan na sarion, jala marnida na mapitung. Laos dipuji nasida ma Debata ni halak Israel. Alai dijou Jesus ma angka siseanna tu jolona, didok ma: Malengleng ateatengku mida natorop on. Ai nunga pola tolu ari diingani Ahu, jala ndang adong balanjonasida. Ndang hum rohangku pamolihon nasida, so jolo nilehon mangan, so tung hadorusan nasida ma on di dalan i. Dung i ninna angka siseanna i ma mandok Ibana: Sian dia ma dapot hita di halongonan roti na tuk pabosur halak na sai torop on? Dung i didok Jesus ma tu nasida: Piga do roti di peop hamu? Jadi didok nasida ma: Pitu do, angkup ni dengke otik. Dung i didokkon ma natorop i hundul di tano i. Jadi ditiop ma roti na pitu i nang angka dengke i. Didok ma mauliate, diponggoli ma, diparlehon ma tu angka siseanna. Jala siseanna ma mangalehon tu natorop. Dung i mangan ma nasida saluhutna, pola bosur be. Laos dipapungu nasida ma angka ponggolponggol na lobi i, gok pitu singkop. Songon i ma barita na uli na pinatolhas tu hita sadari on. Pujipujian ma di Ho ale Kristus. Angka dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita gabe sulu di na golap jala tungkot di na landit. Gabe sulu asa unang tartuktuk hita di parngoluan. Jala gabe tungkot asa boi tongtong hita mambolus angka na masa di parngoluan on dohot denggan. Di bagasan barita na uli sadari on, adong dua impola na boi tarimangrimangi jala taulahon di ngolunta siganup ari. Na parjolo i ma taringot parasinirohaon ni natorop i. Di tingki ro nasida tu Jesus, ndang holan dirina be disarihon. Alai tong do disarihon nasida angka dongan na adong di bagasan parsahiton. Diboan nasida do angka i tu jolo ni Jesus. Marnida holong ni natorop i, dipataridahon Jesus do holongna i, i ma na marhite pamalum saluhut na marsahit i. Na paduahon, i ma taringot asi ni roha ni Jesus mida natorop i. Dilehon Jesus do saluhut natorop i mangan. Lapatanna, dilehon Jesus do tu nasida ganup, i ma gogo dohot pasupasu. Marhite pambahenan ni natorop i, Hita pe ingkon do tongtong patuduhon parasinirohaon mida donganta be. Ingkon do nian ungkap rohanta laho manarihon dongan di ngolu on. Marhite na olo hita mamboan nasida di bagasan tangiangta. Marhite maminsang dongan di bagasan holong, molo madabu nasida tu pardosaon manang hasalaan. Marhite na olo mandongani halak na lilu di bagasan parngoluonna, asa boi muse hot di haporseaonna jala hot di parngoluonna. Marhite na mangurupi angka dongan na marhahurangan, rupani marhite angka na adong di hita, i ma holong, tingki, hata, pandonganion, nang rupani marhite arta na adong di hita. Molo hita mangkaholongi angka halak na asing, jala olo marasi ni roha di bagasan parngoluonta, tontu dipatudu Tuhan i do holong dohot asi ni rohana mida hita marhite pasupasu, hahipason, dohot gogo na imbaru na laho mandalani ngolunta hita siganup ari. Sai anggiat gabe halak parasi roha ma hita di ngolunta on.